Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta bas wari si sendah jumpa ka kita i bas sermon klasista enda. Wari si sendah sermonta emkapken guna Senin 17 Agustus 2026. Ope kita menaken sermonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas wari si sendah tetap denga iberekenNdu man kami kesehaten ras kejuah-juahen. Janah Bapa, kentisi ate kami ndengkehken sermon kami si jadi persikapen man kami guna mabai kebaktin i bas mperingeti Wari Kemerdekan i bas tanggal 17 Agustus 2026 enda. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Si jadi invokasiota emkapken, Kam merekenca man kami kemenangen si mbelin, erkiteken kiniulinNdu nge maka kami menang. Masmur 89 ayat 18. Ogenta ibuat i bas Heber 11 ayat 32 seh 35. Bage pe bahan khotbahta ibuat i bas Keluaren 12 ayat 37 seh 42, bagenda katana. Bangsa Israel nadingken Mesir. Bangsa Israel mulai berkat i Ramses nari ku Sukot. Teremna lit kira-kira 600.000 kalak dilaki, lenga ikira diberu ras anak-anak. Bangsa si deban pe nterem ikut lawes janah melala biri-biri, kambing ras lembu. Erkiteken bage rempetna ia ipelawes bangsa Mesir, bangsa Israel lanai sempat nikapken pangan ntah pe cimpa si tama ragi. E maka itasakkenna roti si la itama ragi ras cimpa matah si ibabana i Mesir nari e. Kalak Israel ringan i Mesir 430 tahun dekahna. I bas wari pendungi si 430 tahun e, kerina suku-suku bangsa Tuhan nadingken Mesir. Berngi si e me jadi sada berngi i ja Tuhan tetap erjaga-jaga mabai bangsa Israel ndarat i Mesir nari. E maka guna mperingeti kejadin e, kalak Israel pe arus tetap erjaga-jaga tep-tep tahun i bas berngi e, turun-temurun guna kemulian Tuhan. Tema si seh man banta emkapken tetap erjaga-jaga. Tanggal 17 Agustus kita ngingetken uga kerna perjuangen si membuahken hasil kemerdekaan man bangsanta Indonesia enda. Jadi, adi sieteh maka kemerdekaan e, e me sada pemere Dibata si arus kin ijaga alu ertanggung jawab. Engkai maka bage ikataken kami? Sebab adi sinehen erti merdeka nina e, bebas, la lit si menindas, la lit si menguasai, ntah pe ngenanami kemenangen. E maka i bas si enda, kegeluhen kalak erkiniteken tentu lalap nge iperhadapken ras godan, percuban, ketidakpastian, bahkan kiniseran turah banci katawari pe. E maka i bas wari tanggal 17 Agustus 2026 enda, kita idilo segelahna tetap erjaga-jaga alu makeken kiniteken si paguh, pusuh si erjaga-jaga, ras erpengarapen teguh man Tuhan. Sinehen invokasiota, ayat enda mpersingeti kita maka gegeh bangsa Dibata i bas ia ndatken kemerdekaan e, labo rehna arah kengasupen, labo erkiteken meganjang jabaten ntah pe erta, tapi arah Dibata jine. Arah perkuah atena nge maka bangsa enda banci ndatken kemenangen. E maka i bas si enda tetap erjaga-jaga, ertina la meganjang ukur i bas keberhasilen, bage pe la putus asa tupung ngalaken kiniseran. Tetap kita ernalem man Dibata, jagai kiniteken arah pertoton, Kata Dibata, ras kegeluhen si patuh man Tuhan. E maka adina kalak si tetap erjaga-jaga i bas Tuhan enda, sadar nge ia maka adi la kin erkiteken penampat Dibata, labo terbanca kai pe. E maka si peduaken i bas bahan ogenta Heber 11 ayat 32 seh 35, i jenda penulis Heber nulisken piga-piga tokoh kiniteken. Umpamana ndai lit i je itulisken Gideon, Barak, Simson, Jepta, Daud, Samuel, ras nabi-nabi. Kalak enda tentuna rehna arah erbage-bage latar belakang si berbeda, lit kelemahen masing-masing, lit perbeben masing-masing. Tapi sada si seri i bas kalak enda emkapken tetap setia man Dibata i bas situasi gulut. E maka uga maka banci tokoh-tokoh si ituriken enda ndai ngenanami kemerdekan, ngenanami kemenangen, erkiteken kesetianna man Tuhan. E maka i bas si enda pe ipersingeti man banta, adina ndai tokoh-tokoh ngalaken perang, penderitaan, kiniseran, tapi ia tetap setia. Kinitekenna erbahanca kalak e tetap erjaga-jaga, la surut ukurna ngalaken situasi si mberat. Mungkin banci ka pe sibahan ku kegeluhenta si tep-tep wari, melala nge hal-hal si i luar dugaenta. Tapi adi setia kita, tetap erjaga-jaga, pasti terbentasi. E maka si terakhir i bas bahan khotbah, i jenda ngerana kerna kenca enggo 430 tahun kalak Israel nggeluh jadi budak i Mesir, seh me paksana bangsa e ibebasken. E maka adi siidah ndai, uga perberkat kalak Israel enda labo lit persiapenna. Banci ikataken rempet-rempet. Labo itehna uga kari cara Dibata mabai ia, labo itehna arah ja dalan si harus itujuna, sada ngenca modalna emkapken patuh man Tuhan. E maka i bas si enda, bangsa Israel pe idilo guna tetap nginget perbahanen Tuhan, alu cara nggeluh i bas keadaan erjaga-jaga arah generasi ku generasi. E maka i jenda erjaga-jaga e lanai bo berarti nggeluh i bas kebiaren, tapi nggeluh alu pusuh si ersikap guna ngikutken sura-sura Dibata, kata wari paksa pe. Dibata mbebasken bangsa Israel i bas perbudaken Mesir nari. Kebebasen e erbahanca bangsa Israel pe harus tetap erlajar, segelahna njagai kebebasen e alu patuh man Dibata. E maka i bas pengkenaina, tep-tep tanggal 17 Agustus kita mperingeti kemerdekaan Indonesia. Kemerdekaan enda labo terjeng kerna kebebasen i bas pemerintahen ntah pe penjajahen nari, tapi pe uga kerna ndalanken kebebasen e alu ertanggung jawab. Erjaga-jaga berarti nggeluh i bas kebebasen, lanai ikuasai kebiaren, tapi harus nge sisedari maka i bas kemerdekaan enda pe kiniteken harus tetap ipelimbarui ras ipebelin-belin. Kalak si erjaga-jaga tentu la nukah ndabuh ku bas percuban, tapi kalak si erjaga-jaga pasti ngenanami kemerdekaan erkiteken penampat ras perkuah ate Dibata. E maka patut kita ngataken bujur man Tuhan alu njagai kemerdekaan gelah ula sia-sia. Kita merdeka secara bebas i bas penjajah nari, ras imerdekaken Dibata i bas kuasa dosa nari. Alu bage kemerdekaan ntah kebebasenta e, ola mabai kita nggeluh bagi ate-ateta saja, tapi tetap kita nggeluh i bas kepatuhen man Kata Tuhan dingen tetap erjaga-jaga. Seh jenda sermonta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah sermon kami bas wari si sendah, ipersingetindu kami segelahna tetap erjaga-jaga i bas kemerdekaan si enggo iberekenndu man kami, baik secara kami warga negara Indonesia bage pe i bas kiniteken. Tetap Kam si ngajari kami, segelahna iinget kami, erjaga-jaga alu tetap setia man Tuhan. E me si erbahanca kami ngasup ngenanami ras nggeluh i bas kemerdekaan si iberekenndu. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Seh jenda bahan sermonta, syalom ras mejuah-juah man banta kerina.